Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu governu halo polítika di'ak, nune'e bele hatún kiak iha rai-laran. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista iha kantina matak Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, bairru Pité hateten, governu presiza halo polítika ne'ebé di'ak, nune'e bele hatún kiak iha Timor-Leste. Oras ne'e, governu hahú halo diskusaun ba Orsamentu Jerál Estadu ba tinan 2026. Oinsá Prezidente nia haree prioridade saida mak governu tau iha tinan oin. Hatán ba kestaun ne'e, Prezidente Repúblika hateten, governu presiza iha polítika di'ak hodi hatún númeru kiak iha rai-laran. Hanesan Primeiru-Ministru hatene, governu hatene, hotu-hotu hatene, Prezidénsia nia preokupasaun boot liu mak ne'e ita tenke halo polítikas ne'ebé bele hatún kiak iha rai-laran. Luta kontra pobreza, ne'e, para hatún kiak iha rai-laran. Ita tenke halo polítikas ne'ebé bele hatún subnutrisaun. Stunting, subnutrisaun labarik sira-nian. Bele hadi'a problema falta de bee moos. Tenke haree oinsá rezolve problema ne'e iha Timor-Leste. Xefe Estadu hatutan, presiza mós haree hadi'a setór edukasaun, presiza haree kondisaun eskola, haree meius hanesan sintina ba labarik estudante feto ka mane, tenke hadi'a merenda eskolár iha eskola, no tenke haree bee moos no seluk tan. Emerenciana Pinto, STL News.